Kuki Kulai Pibasina Maitei give me Parga Hatkiba, Tadogi Lusingba Hatkiba Singba, Hingsagi Todokiagi, Mana Oina, suspension of operation Sugi agreement as SAANGDOKLIBRA Haina Maitei Alliance na Hanglagli, Tadogi Lusingba Ama, Manipura Sahi Ani Helaba Iranga Sigi Warushin Amadi, said Asida Santi Puranga Hona Kibagi, Hatkibagi Tongasi, Kuki Kulai Pibasina Makoyoiba, Kuki Lenama Semnaba, Nazi, Levensrumgi Wakalon Adu, Matau Tambani. Matau karamna suspension of operation su asida hingsa toba yahalibano santi gi wari saribra nataragana mihat mipun ge thabak thoram sing kupsinaba honaribra KRA na THADOU gi lusingba ma maitai singa santi gi wari sanaba yauruba su sangdokpi gi numit kharani watlingai da tamthina otnaireba matung hatkrai Irang gi matamda phongna misam miyam da security force ta khulai aphaba sizinaduna landara ke miyoi kya hatkhi national highway singda senkhai tumkhai tauri Forest amade illegal immigrants sing forest ki ating bat thugaiduna kunda silakle sing the poppy thaduna drug trafficking ithabak sathari naha ke aloksinduna su kem sing hangdokle sugi marumda khulai sing paisali electoral politics ta semnin sajinduna misam sing akia khang kya sathari masipunu mak su agreement ki warol gi matungina sanaba yade agreement adu violate tawbane masipunu mak su agreement na ngakno oiduna sathari maramaduna keno amade UPF Kulai Paiba Singa Ladiba Sugi Agreement se Handokpiu, State ki law and order Ningti Nangapang Namnaba, Lengakta Sakti, Hanjan Hanbiu, Amadi narco terrorist Singna, Lo Kaina, Sel Kairiba Madi Mi Haliba, Kulai Paiba Singa Matata Akan Matabak Lokat Piu Haina, Maitei Alliance na Center Langaki Puning Singchilakli.